Ale, Johnson Roussy, ou pe koz enn fon ki bizin met an plas. Donn detay enn pe lor sa fon la. Donk, kouma ou kone, lane finansier fini le 30 zin, e kom touzour, ena enn monitoring ki bizin fer pou ki asire ki bann fon ki finn met a dispozision Lasanble Rezional servi e fully utilized, kouma nou dir. Fode pa ki dan enn period parey, nou les larzan laps, setadir bann fon ki finn alwe lor bann item bidzeter, zot pa servi e enn pert an term enn oportinite ki ti kapav servi pou ed dimoun. Donk, se pou sa ki mo pe propoz sa bann dimoun ki pe diriz Rodrig, se kree enn Rodrig COVID-19 Emergency Fund pou kree seki mo apel enn economic cushion, enn tarpaulin, enn matla, pou ki bann dimoun ki pe tonbe, bann lantrepriz ki pe tonbe akoz de lakriz, zot gagn enn level playing field, kouma nou dir, pou ki zot kapav omwin sirviv. Parski kouma ou kone, nou a 2 mwa depi ki lakriz finn fer, ek nou trouve nou ki Rodrig, malerezman, pena enn respons apropriye, enn respons ideolozik e bann mezir ki dimoun kapav gagn konfians, ena enn sertenn linkonpetans de lapar de sa bann komiser la, selon mwa, enn sertenn letarzi, li vinn depi le sef komiser limem. Dayer, ou pou trouve ena sertenn bann operater ekonomik, touristik, pe dir ki sef komiser pa disponib, sef komiser pa alekout. Mwa, mo trouv, dan enn period parey, se ki le bato de Lasanble Rezional, li a la deriv, li san direksion. Le sef komiser ki la, se zis enn zar de repeater, li pe nek repeat seki sertenn dimoun pe dir e pe fer li dir. Ou pou trouve so deklarasion an 17 pwin, li pa pe fer deklarasion, pe get lor so papie, li, seki li, li'nn dir, li pe get lao, li pe lir bann pwin ki lezot dimoun finn ekrir e pe fer li fer. Hein? Donk, fode pa nou ena bann puppet komiser, fode nou ena bann dimoun ki ena lespri, le de zespri, latet sir lezepol, pou ki kapav pran bann desizion, e bann desizion bizin pran vit, e bann desizion apropriye dan sa pandemi ki ena dan lemond e ki ena touzour enn menas lor Rodrig, me nou, nou pe viv prinsipalman so pandemi ekonomik, kot bann menaz, dimoun pa pe kapav zwenn le de bout, reveni zero, pri pe ogmante, e bann biznes, bann lantrepriz an fayit e an sit lib, loan pa pou peye, ena risk ki tou le tisi sosio-ekonomik Rodrig, li tom a zero. O nivo, ou ti pe dir o nivo de lavion la ki ou pa konseye ki toutswit avion vinn Rodrig. Ou kapav donn nou plis explikasion lor la? Be, li enn sitiasion lozik, parski nou tou kone ki se avion ki amenn COVID dan Moris. Li pa vinn, mo pa krwar li vinn dan bato, se COVID-19, so mwayin kot li transmet, li veikile, sort dan enn pei, sort dan enn dimoun, li al dan enn lot, se atraver lekor enn dimoun. Donk, si nou ankor ena bann ka aktif dan Moris, eski nou pran le risk? Ena boukou dimoun pou dir, petet par intere ekonomik, zot ena bann zit ki petet zot klian morisien, be nou remete. Oubien ena bann dimoun ki anvi al fer shopping Moris, kouma bann komiser petet, ki anvi al fer enn ti vwayaz, zot inn plin Rodrig, e al fer enn ti mision, e be nou met avion. Be le risk. Le risk ki enn sel pasaze ki ena COVID, li anbarke, e ki li vini, e li transmet sa a lapopilasion a Rodrig. Nou deza dir ou ki pena mwayin pou tret COVID dan Rodrig valer dizour. Hein? Bann ka ki'nn sispekte, ki erezman pa'nn pozitif, inn bizin pran par Dornier. Eski a se moman la, nou pou gagn enn Boeing 747 pou vinn servi dimoun Rodrig? Eski nou pran le risk ki nou tous sa bann gran dimoun, sa bann dimoun ki deza safe dan Rodrig? Non. Mo pa kone konbien letan bizin atann. Mo panse bizin enn clearance period, kot petet 30 zour, 60 zour, 90 zour, pa mwa ki bizin dir, se bann exper ki bizin dir, bann dimoun ki ena spesialis, kot pa finn ena okenn ka nouvo dan Moris, li petet ena bann ka ki kapav petet ankor trete, me mo panse 30 zour, 40 zour, 50 zour, e nomb de zour ki bizin, le nonb de ka ki dan lopital, li pou sorti, bann dimoun la pou inn trete, ou petet malerezman ena pou desede. Ce n'est qu'après ki sa peryod de clear COVID-19 cases dan Moris ki nou pou kapav anvizaz pou met avion dan Moris. Dan Lafrans, bannla pe dir ou ki pa pou ena repriz dan le tourisme franse, dan lot bann pei osi, avan 2021. Dan Lostrali, minis di tourism Lostrali finn dir so popilasion, Premie Minis ostralien finn dir, bliye ki zot pou vwayaze, pou zot al vakans an Azi di Sid-Es, a Bali, sipa kot zot anvi ale. Pans pou met vakans dan Lostrali mem. Plann zot vakans pou Lostrali mem. Pa pou ena vol, zot pa pou otoriz bann dimoun kit Lostrali, pou zot gagn problem, dimoun la malad, pa sers li. Pa pou ena vol dan tou sa bann pei la avan 2021. Dakor? Konbien letan, mo poz ou lakestion, konbien letan bann kes COVID pou kontigne Moris? Semenn dernier, nou'nn trouve plizier zour, pa finn gagn kes, bien bon, dimoun kontan, me apre ki ou finn trouve? Ou finn trouv enn kes. Apre dimans, yer, apre, yer, konbien kes finn ena? De, sa, de. De kes finn ena. Li ale koumsa. E kan ou ena de kes, se pa ve dir de kes, se petet plis. E zot pe dir ou ki bann dimoun ki kapav ena sa maladi la, li fatige repete, se ki li asimptomatik. Savedir, ou ena li, me ou pa devlop okenn sinptom. Me ou kapav transmet li. E lot dimoun, li, li kapav devlop so sinptom. Donk, li posib ki li al pou enn an, li posib pou li al pou enn bon letan. Mo fek dir ou dan konferans de pres, get lexanp ki finn arive dan Singapour. Singapour ti pe dir li oke, me apre Singapour finn negliz dan enn sertenn sans so bann travayer imigre ki dormi dan bann dortwar ase, li korek, me ase, boukou dimoun antase dan lespas, dan batiman, e ou finn trouve Singapour zordi finn gagn plis ka ki Lasinn. Nou kone Lasinn kapav vinn kasiet ka, me ou pe trouve la ki so posibilite. Pei kouma Lamerik, e konbien ka li finn gagne, e konbien ka li pe kontigne ale. Donk, se pou sa ki le risk, bizin bann dirizan Rodrige pa pran sa risk, tan ki pandan enn mwa a de mwa, COVID pa'nn disparet konpletman dan Moris, pa met okenn avion pou vinn Rodrig. Si ena dimoun ki anvi kit Rodrig pou li ale, ena bann jet prive dan Moris e ayer, fer jet prive vinn sers ou. Me pou dimoun normal sort Moris pou vinn Rodrig, li bizin pa fer li. Sof pou sa bann dimoun ki pe soufer dan Moris, kouma mo finn dir dan konferans de pres, sa bann dimoun ki inn anvoye pou al swagne e ki zot domisil pa Moris, premierman, met sa bann dimoun la dan enn lotel dan Moris, asire ki zot gagn peti dezene, dakor? Parski ena pa pe manze, zot pe res kot dimoun, dimoun inn dir zot, dimoun la mem dan bez, sori lexpresion, inn dir zot sorti, ou pena plas pou met ou, zot pou al trouv zot dan lari, zot pena reveni, 300 roupi pa sifizan pou zot viv, met sa bann dimoun la dan enn lotel, parski komiser kan ale reste, kouma apele la, Bagatelle? Lotel Bagatelle, vwala otel. Tann dir madam Franchette Pierre-Louis, pa per pou dir, mwa kan ale reste Bagatelle. Konbien peye Bagatelle? Hein, misie zournalis? 6000 par nwit? 10 000 par nwit? Hein, kan ou al Moris, ou res Bagatelle. Sa madam ki ena enn ti zanfan ki ti pe al swagne la, li gagn desarz lopital. Li bizin dormi lor lili lopital, li, ansam ek lot bann malad. Reste dan lopital, parski pena plas pou li ale. Donk, ena pitie pou sa bann dimoun la, met sa bann dimoun la dan enn lotel. Met enn bidze 1500 roupi par zour, zot dine, zot peti dezene, zot pa, kanmem pa donn zot dezene, zot kapav trase, zot peti dezene e zot dine, lazourne zot kapav ale ankor zot fami. Ena bann dimoun, ena bann malad dan lopital ki Rose Belle. Boukou Rodrige al Rose Belle. Dimoun la reste Sainte-Croix. Li bizin pey 1400 roupi taxi, pou al get so dimoun malad. Kot li pou gagn sa? E ena konfinnman dan Moris. Mem avoka, bannla pa pe les sirkile dan Moris. Ou konpran? Pa bliye, ena konfinnman dan Moris, sitiasion difisil. Donk, ed sa bann dimoun la, met sa bann dimoun la dan enn lotel pou 15 zour. Si bizin, nou ena bann bon infirmie dan Rodrig, rekonpans zot, fer enn avion vinn pran bann infirmie Rodrig, hein? Anvoy zot Moris, konfinn zot dan sa lotel kot soz la, e apre 15 zour, inn obzerve pena ka, pa les zot gagn kontak ek personn, hein? Zis pou manze, fer bann dimoun la vini apre, e si bizin, biensir, remet zot an karantenn ankor dan Rodrig kan zot vini, pou ki sa bann dimoun la kapav retrouv zot pei.